Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнчи ҫӗнӗ шкул пӗлӳ кунӗ ачасене йышӑнмӗ. Вӗренекенсем вырӑнне унта строительсем хуҫаланӗҫ. Подрядчик ӗҫе мӗншӗн вӑхӑтра вӗҫлеймен тата ачасем ӑҫта пӗлӳ илӗҫ? Ҫакна Екатерина Фомина тӗпчерӗ. Кашмашра пурӑнакан Наталья Поликарпова ялта ҫӗнӗ шкул ҫӗкленнӗшӗн тем пекех хӗпӗртет. Ывӑлӗ Артемий кунта улттӑмӗш класа ҫӳреме пуҫлӗ. Унччен вӑл Ҫатракассинчи шкул сукмакне такӑрлатнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне те унӑн унтах кӗтсе илме тивӗ. Кашмашри пӗлӳ ҫурчӗн алӑкӗ ачасемшӗн тепӗр 2 уйӑха яхӑн хупӑ пулӗ. Пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑннӑ строительсем ӑна вӑхӑтра хута яраймаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак шкула вӗренме килессе шанатпӑр. Ашшӗ-амӑшсем те, ачасем те шутсӑр ҫак шкула вӗренме килессишӗн кӗтеҫҫӗ. Сӑлтавӗ проектпа смета документацине улшӑнусем кӗртнинче теҫҫӗ район администрацийӗнче. Унсӑр пуҫне строительство материалӗсем хакланса кайни те витӗм кӳнӗ. Хушма укҫа-тенкӗ уйӑрасса, кирлӗ таварсене кӳрсе килессе кӗтме тивнӗ рабочисен. Ҫакӑнта хӑвӑрах куратӑр кӑштах чалӑш, ҫавна тӳлетмешкӗн хӑйӑр 10 миллион патне сметана кӗртмелле пулчӗҫ. Хушма ӗҫсем тупӑнса пычӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак проектне пӗтӗмӗшле ҫӗнӗ хут каллех ӗнтӗ экспертиза урлӑ кӑлармалла пулса тухрӗ пирӗн. Икӗ хут ҫак ӗҫе пуҫласан фактически икӗ хут ҫак проекта экспертиза урлӑ кӑлармалла пулса тухрӗ. Шкула вӗренӳ наци проекчӗпе тӑваҫҫӗ. Проекта тӑтӑшах улшӑнусем кӗртнӗрен унӑн хакӗ те самай ӳснӗ. 137 миллион тенкӗрен 170-е ҫитнӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 20 миллион тенкӗ ытла сӗтел-пукан, ытти хатӗрсем туянма уйӑрнӑ. Ҫурт хатӗрпе пӗрех халӗ шкул картишне тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Партӑсем, ыттисем, ытти оборудованисем илсе килес ӗҫ пуҫланнӑ. Паянхи кун 20 миллион таран контрактсене алӑ пуснӑ. Вӗсем оборудованисем килсех тӑраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра килсе пӗтеҫҫӗ. Ну, тата ӗнтӗ пӗтӗмӗшле проектпа пӑхнӑ оборудовани тепӗр 6 миллион чухлӗ укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗр. Эпир ӑна вырӑнти бюджетра тупса тӳлетпӗр ӗнтӗ. Ну, ҫак ӗҫе пӗтерсессӗн каламалла, прем иккӗмӗш четвӗрте ачасем ҫакӑнта вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Кунта вӗренме пуҫличчен вара ачасен урӑх ҫӗрте пӗлӳ илмелле пулӗ. Тӗрӗссипе унччен ӑҫта вӗреннӗ ҫавӑнтах. Иккӗмӗшпе тӑххӑрмӗш класра вӗренекен ачасем кам Ҫатракасси, кам Муркаш вӑтам шкулне кайӗ. Пӗрремӗш класа вара Муркаш шкулне каяҫҫӗ вӗсем пурте, ашшӗ-амӑшӗсем сӗннипе. Вӗсене валли эпир кабинет палӑртса хӑварнӑ ӗнтӗ, учителе пуҫламӑш класс учителе пур вӗсен. Кашмашри вӗренӳ учрежденийӗ 108 ача валли пулӗ. Кунта агроклассем уҫасшӑн. Палӑртнӑ ҫӗнӗ вӑхӑт тӗлне строительсем шкула туса пӗтерессе шанаҫҫӗ ял ҫыннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анна Давыдова, Михаил Солин.